Regards, 10. Koji. Hindi, regards Glenn. Regards lang. Utang na yan. Sige, 3 cards 4 to. Wala namang black pair eh. Ito, regards black pair mo na lang yan. Regards na lang. Regards black pair. Kaninang gusto ko naman eh. Hindi, para may laban-laban. Yun lang hinahamon ko kasi hindi naman kasali. Kasali kami dito. Sige, Apple daw kayo eh. Queen. Queen. Dalawang Queen Jim. Saan na Glenn? Wala na nga. Scalera. Queen. Sasabihin sa akin. Black pair na lang. Bangka, tuloy yung nanalo. Simba. Nasa 8 ba Simba? Parang ano makapagpapas. Beautiful. Saan ka pa? Sibli matalo, pabol. Panalo na yung alas. Todo mo nga laro. Black pair. Jack. Jack. Pabol na yan, Jay. Alas. Staan, di na mabol yan. Matalo yan dito, kapustahan. Hindi na matatalo yan, hindi na ito matatalo. Itong parang. Doble babayaran. Oo. Katalo yan. Oh, sige. Straight, pabol. Puwang kinang yan. Trayo lang ulo eh. Trayo buhaw. Andaraya. Up, silip sa kabila. Babasa. Andaraya. Ano, Miss Del? No. Yay. Papabasa yung baraha. Still na. Still na. Ano yan? Hindi ko yung bibang kahit sakay. Ano ka talaga po? Nga. Ang napabol mo na yung baboy. Golden Neve. Nebe yan. Out. Sige. Hindi mo pa pinya. Loke negosyo, loke. Jack ka lang eh. Eh di. All Black Pair G's. Jack. Kapit na po. No, laro ka na lang. Laro ka na lang. Wala na. Tapos ito Nico. Wala nang dukot. Ayun o. Ayaw mo na, Nick? Ayaw mo marap. Tapos mo na yung cellphone na yan. Putang na yan. Pangay mo. Parang na yung papatalo eh. Patalo na yan.